Chwng o jora o actually chwng aro kisa oro kisa tongnai o jora liya. Belai hambai. Nai tongnai hasteni lukurok thani o puilano ani baithangni wngwi khakchangma chibai yapharo. Tai oro specially hambai yapharo muchungo chini MDC tai chini Tipra Mothani adong song ano kha kaham yachakmani bagwi. Specially teibo ang belai khe hambai rwna muchungo. Jorano mwchangwi dophani tai chini o hani je chobano dophani halokno kwrwngwi kwlangmani bagwi sakno belai khe chaitogwi tongnai, sakno belai khe bedogwi tongnai chini bubagra, bono bo ang o jora hambai yaphana muchungo. Tei chwng saimano o jorao tei norok bebak sio, chwng o hao thangsukni bagwi chwng o hao siri sirini je laibumano tei chini je reservation o dophani hamarini thwinangno chwng yaphar kwlangnani bagwi je tabukni o choba, obono ang sak baithang belai kha phuro. Norok sio ang IPFT o sal kolokma samung tangkha, tei ang primary level ni simi AGS porjonto ang je samung tangwi tongo, ang saktharino samung tangwi tongo. Omo hai kheno ang tini kok rwna muchungo je Tipra Mothani bisingtwi, Bubagrani bisingtwi, tei joto adong, chini Mothani adong rokno bisingtwi ang saktharino samung khlainai. O dophano bwswk jora tei ang sakno yapharwi man, abo ang sakno bedoknai. Tei norok thani teibo kok kwchangna muchungo. Chwng o jorao actually chwng aro kisa oro kisa tongnai o jora liya. Chwng sanani muchungma khe mosong. Chwng chini je aswk khe paithakni jorao phano chwng thansa wngma liya hwnkhe, thansa khe chwng samung tangma liya hwnkhe, baksa khe chwng yapri semaya hwnkhe, chini salsa yoknani jora phaiglak. Aboni bagwi ang uansukha, khoroksa o hani bubagrani logio, bubagrani chirikhokma jagao ang khoroksa samung tangnai wngwi, o dophani khoroksa Tiprasa wngwi, bono chubanani bagwi ang belai khe ang sakno tini o kwpal kaham hinwi uansugo. Nokoni question rok tor. Nini ukolok ukolok tabuk tai koktwma rok tabuk phaiphinai Tipra Motha o ba thansani mari bo. Belai hambai norokno swngmani bagwi. Actually, chwng, ang obono sana muchungo, IPFT ni je demand Tipraland, separate state, full fledged separate state, oro bo haino full fledged separate state, kunu phelaimung kwrwi, demand to chwng kunu phelaimung kwrwi. Hai hinbo, o kokno sana muchungo tabuk chwng dupasa dupasa khe tongyawi, bubagrani logi phaina bagwino joto ani tei Central Executive Committee rok phainai. Chwng norokno sana muchungo 2-3 tarik kaisa state conference tongo IPFT ni. Abo a jaga finalize khlainai, bwswk phainai phaiya, abo a jaga chwng aboni pore saimanai. Hwnphano ang confirm obono sana muchungo, tini ani youth IPFT, tei ang hai AGS, tei kwbangma president, vice president borok phainai. Amo hai khe chwng teibo saimano chini aroni bwrwi bodol rok, borok bo phainai hinwi ang norokni thani.